Tua tak dei, guys, kato sandal sam ko dung, guys, ekdom kítíké. Kona anyi ko so video kaman mo lota guys, mane uiko il dungai émda, akon ukum do, émdor mane, sok samata guys, kato kato. Sok samata. So guys, samata bí ekdom mane sandem lanam lang sok gata. Ekdom sapa sok gata. Hello, Mising réngam, ako silo ngo Mister Sunil Doley noluk kolo panu video ekta bongal dong tung. Noluk kindu eba thumbnail lam kala je silo video do kolo lang bonai mana video. So guys, sokké ngolu nolu no lampe talla de video lo YouTube lo news lo kala apung ampe kindu oke. Sana ngolu yumnam tani dopson lena bikhoy lenu nalo bikhoy ampe kindu oke. Bako ngolu sin mane dokko abo mane rapi 5 mane 6 bosoriyan ko kona ako mane dokko ako émda. Ada mane arada yo bilungan. Wi lurada mane ko ada admin kona kan mayala kamano mo lata mane games kheliman ada ku bangaban nana lata. O tumburo kan mane mayum dulum kolam bom laku émda. Okto mane bagampa anak kastom. Anak kasla mane tani ko na jangor janggola mane janggola ko. Ada tani da mane malike kulane ko kolam malike ko tukango. Duklang ko, okolo kapai dukang, kapai duksuslan mane, okai tomang, magabla to kumamdak, bulu vaksin mayum mane, mayum imbung matomdang, magabla mala mane, kumamdak. Ambil ga ngoluk, ada ngolukké video ekta malagi tonga ngoluk, kamnam yurnam prank video bonaina ngoluk YouTuber bro. Video sa malagi taga video ngoluk kolom ngajo langkani, so guys, kampalai nolak tunga. Silok sé, yuma so, ngoluk doru so mane tani garu émdak supak sé bím malung. Mane kabeng ma irun na supak yumma tupak nolum dekhuai ramai ayo ba, jihetu mane supak condition iman nai, mane puhor byobostha rokil kamang sé doru so. Émda gomsin nolum supak ngo kobor dém biu ajok lo dupo ajok ngolu makal kapo ai supak. Bolo ba gingai pa aisan kapai pa aisan ba lula mang. Ngomsin nolu ayo kabeng mai supak karon supak puhor byobostha kama doru sé. To ubak nolu mane luminam laga na mane ubak doru doru lo tani eba garu émdak tani edgam ne. Nolu tompe news lo ing kapalung, nolu video ba YouTube lo ing kalung. Émpila ubak jata mane kokam matar matar magol yok aru gitar gitar segram goyok. Ubak mane din ai pai ma ilung. To guys, nolu majok lo tupa ngo jonai yaku kapa kapa ikaji supak ngolu ajo kapo ba. Supak yumadak sé current byobostha ing kamang. Segar ekdom mane jaga sai kapai idang mane. Guys, yumadung, émda gomsin nolum jiman pare dekhuabole chesta korisu. To guys, kato ka apunga. Sogong ki luparu bong sé video so ki luparu bong nolum. Jahata mane ba koka matar matar magol poyok. Ba din sai pai aima bilung. Malo kondo ko bong nolum be kabe gai dupo YouTube channel kere do. Kone ekjoni ko dopso pom na idom gaktom namdam nol kintoi ba. Supak aipa habodan pai, supak dolu dolu garu émdak. Longko kabo nolum news lo pai bildung. Erem pa, ngoluk sé India so okolai lokko garu émnam ko. So apunga habodan da dulang. Bak sém maaf kunan bebosta ki ase erem ngolu, to guys, kato ka. Mane ekdom magab langkuma idung so hoklun mane potar majot to kapai tani magab yakun. Ubak kapai singgo pai son kapi mulai pai kuson okumi lulama idung. To guys, kato katok mane ekdom potar so tani bir kabo. Mane aliya kinna okko kinna bohut mane manu bir hoise. To guys, kalai nol apunga. Ele pura mane potar sé botte pak dak. So, dugang kana tadung kintu okolop gikang kana edemar ayob lulama binung sé kosin. Tua tak dei, guys, kato sandal sam ko dung, guys, ekdom kítíké. Kona anyi ko so video kaman mo lota guys, mane uiko il dungai émda, akon ukum do, émdor mane, sok samata guys, kato kato. Sok samata. So guys, samata bí ekdom mane sandem lanam lang sok gata. Ekdom sapa sok gata. Mane sandem mata go na. Latke to, latke to, latke to. Latke to. To guys, so ngolu bak ajok. To guys, kato ka sokké mane gurila bí ajok gurinam bigel katang na. Bolok samtak, bolok samtak. Sok samtak. To guys, kato ka sandal lok sindem. Sé kato apunga mayo dekhai bidung. Sé sandal lok sinde. Sok gatak, guys, sok gatak. Sok mane tani done kaman bula anpotang na mane. Dokké Mising réngam nolu video dém kala kintoi bopé kabi kaji mayum kap bulu magolang kulu je rapung video dém kala nolu video dém kala kintungai bopé. Émpila Mising réngam kapéna bulu ngoluk Mising réngam sém mane pura target dung mane. Mising réngam sém kapé target dung mane ngoluk Mising tani ké sém aje acho ko mane husiar ma, ngoluk Mising réngam sém ajo hojagota ma mane, obohela dak mane. Émpila ngoluk Mising réngam sém buluk praibhag target yadung. Longko tatto Majuli bo, Dhakuakhana bo émna tatto, Jorhat bo émna tatto, malokon ngo tatsu tatmo tatto aro tolo okolo ya Jonai area pé lengka émna tatto. Émpila supak bulu ngolum pura ngoluk Mising réngam target dung, Mising omang bulu target dung, ajjo dung kokang la apa émna. 5 12 baji, 11 baji bulu 1 baji, 2 baji bola, ek kokang boksoro tatto aro upai. Ngoluk Mising réngam nolu émpila ngo video sokké nolu hamok, appun Mising réngam lupang ko ludung. Ngoluk Mising réngam in ajjoko mane ajjok lansuto, ajjok dakto mane, ajjoko mane ngolu in ojala dekhai lai mane, ngolu ajjo husiar rai. Aro sukkolokké adin kokam jata mégolo yok, alilo gígomo yok, yumang atarata mokage gíyok, yabung ama yubiyok, kirki mayo mokabla yublang. Bulu karon, ingké video tanda mote mane bulu pakgor dém gayak gela pak gatam da mane. Pakgor mane bare de ine protection kamai. Bulu pakgor dém gayak gel gatam da mane. Aro pé nolu kosoin gato kam na ngolu appun mane ajjo husiar rai, ajjagla dulai. Appun ajjoko pinsula yublang, appun mosing roso yublang. Na ngok sok video, ngok video sok, ngok channel tu, kumpo kumpo kumpadung, Mising réngam, appun ajjagla beto. Odokké silokké video sém ngo sok golong maporu Mising.